Menko Polsek. Pak Rocky, droeneuh selaku Bupati inoe di Aceh Timu. Ngulu, ngulu, patik dulu. Melihat kondisi sekeluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami rombongan bersama Dinas Sosial, Kepala Baitul Mal, dari MAA, dan pendamping PKH beserta TKSA Kecamatan Peunaron. Nah, agenda hari ini akan mengunjungi salah satu warga Peunaron yang tinggal di luar permukiman karena alasan faktor ekonomi. Apa dulu gitu? Lokasi dulu. 2000 berapa? Enggak, sama. Jaga, jaga kamar aja lah. Jongkok, jongkok, jongkok. Tunggu, tunggu, tunggu. Videonya tak ikut, tak hilang sampean, tapi lama-lama balik lagi tadi. Bawakan aja galahnya. Masukkan galahnya. Dingin cuacanya, enak. Enak, Bang. Kok ikuti air ni mancing teh sedap kali ni cuacanya. Bagus sekali. Memang seru dia. Aduh, nyaman. Pak Rocky, droeneuh selaku Bupati hinoe di Aceh Timu. Kamoe nyoe masyarakat nyang terpencil hinoe, kiban Bapak nyang ka trok geujak keunoe nyang ka mungken ka lheueh geukalon lah hinoe kehidupan awak kamoe. Mungken droeneuh eunteuk jeuet lah neupeutimangkan. Awak kamoe hinoe sangat membutuhkan seulagée aneuk sikula, pendidikan, seulagée nyang hana lé sikula jak bak beuet, meunan cit teumpat nyang lagée awak kamoe nyoe seubeutôi jih cit hana layak. Teuma meunyoe na bantuan dari pihak-pihak nyang jeuet geubantu awak kamoe, geubantu peue-peue nyang mungken geubantu, hamba. Elok semua yang Kantong. Tiga kantong. Dapat satu kantong ada korek kemarin. Dua lagi untuk operasi. Di ruangan apa yang berhasil bisa terima. Karena di karayo di satu tambah dua ni, oh, no, yang lah, yang jawab, no. 3 minggu ujian. Belum yang bak manyang di dalam rumah. Mak, mak. Tapi dah aku. Ha, tamong dua tahun. Dah buka rumah di luar. Jadi sumber jih nyoe pane tu? Nyang keu seumeu pla baroe kan ka reu, nyoe kok murah reu. Awai nilam kamoe pla. Ha. Nyoe ka keu kamoe teulanta dum gabeh kamoe bongkar dum reu-reu hana lé, awai reu, awai that nilam. Tanaman-tanaman lagèe bak sawit na. Bak sawit. Iya. Nah, nah, Pak. Inoe kan? Cuma keu aneuk-aneuk miet nyoe sayang teuh. Man daripada lagi ôn kalau inoe kan? Diri halong beudaya. Nyang ba lôn peugah sabab ni inoe. Nampak. Meunyoe bak dayah lôn bi, tapi meunyoe bak rumoh tinggai, tapi bak lôn pungot ilôn, lôn beusikula ilôn, seunang kan? Ha, lôn bi. Nampak. Tapi meunyoe tinggai lagèe lôn peugah bak dayah, nyang keusa seumayang teuh na tinggai aneuk teuh. Nah, tengok ni, nah. Nanti kirim. Ureueng na sikula, jiwa sikula na. Jadi aneuk miet hana dalam keadaan main-main, na dalam keadaan kegiatan. Nyan lôn bi nyoe bak dayah. Tapi nyoe bak sikula hana mungkin. Bang, ayah nyang kiban? Kiban? Tadi cerita lé ibu. Hai, ni balong nyoe kan memang bak jih-jih balong. Tak lebih baju. Jadi lagi anda minta macam kiban. Inoe le keulah ata nyoe bak dayah, bak sikula kan. Dan bak bupati na dayah na sikula na. Keunong tu. Ha. Di kita nyoe hana payah tapike teuh droeneuh pike péng sikula, awak droeneuh mita rezeki keunoe mita kuat droeneuh. Hana payah nak pike keu sikula di, keu péng sikula, keu bajet, hana payah nak pike. Paléng meunyoe meunoe ka teuingat-ingat sigoe-goe kadang teuh na tahu. Masa depan ni. Tapi ikut awak droeneuh teuh utang keu pula capli, keu pula capli. Tapi meunyoe lagèe saling ngon tipu nyoe bah nyoe teuh lôn sikula bak droe lôn mantong bak ubeut. Kan nyoe galak bajet, galak bajet pula. Kan nyoe ubeut lagèe nyoe kan? Ka ubeut lagèe nyoe. Kita bicarakan peue jeuet bantuan keu awak nyoe segala macam. Ya, jadi nyang nyoe nyang mantong lam pendidikan nyoe ada jeuet bèk putôh. Bèk inoe, han sinoe lagèe haba peugah bunoe, informasi nyang teuteumé radio nyoe lagèe aneuk peugah. Laén gah hana. Sementara jameun berkembang, berkembang ju, tinggai laju. Ya. Meunyoe ka tajuk bunoe pendidikan, sikula na, beuet na. Lah, karena uroe Rabu lahé jih buleuen Rajab. Peugah Rahmatullah. Lôn hôi Raja. Ya, lepas dah, dah duduk pada ayah aju. Dia kamu dapat adik-adik inan. Irong nan. Ike ji budaya. Peh ada inta cit peh ajak ma, peugah meunan. Doa bak droeneuh, urusan ureueng nyoe bantu peue nyang mungkin. Karena droe juga bahagian daripada saudara kamoe. Agama tetap bawa agama, bangsa tetap bawa bangsa. Ilôn asai na jak bak beuet. Nah, ilôn meunyoe sikula hana lôn utamakan, nyoe na jak bak beuet mantong karek tuak. Banyak urusan, tugaih droe neupeutroh ilèe mantong. Kamoe sakét. Ha, peugah bak aparat desa. Meunyoe hana neupeugah, ureueng nyoe memang hana jiteupeue. Nama Mustafa Ismail. Nama istri Mariani Hasbalah. Sudah berapa lama tinggal di sini, Pak? Lebih kurang 7 tahun. 7 tahun. Anaknya berapa, Pak? Lapan. Lapan. Sudah sekolah atau belum? Ada yang sekolah, ada yang belum. Tapi hari ini putus sekolah. Ini putus. Ini putus. Hai harapan lôn keu aneuk miet bijak sikula. Hai maksud jih lôn aneuk miet walaupun lôn lam glé aneuk miet bijak beuet bijak sikula. Kepedulian dari pihak yang terkait sebagai pendidikan, beubantu. Insya Allah. Dan baik bagian Om siji lagèe bapak peugah bunoe bak keudeh ka keuh, berarti meunyoe tinggai bak droe teuh, peue nyang mungken meunyoe tinggai bak droe teuh nyang jeuet geubantu. Apa jih, pemerintah nanti akan nyan lah nanti bak dayah. Tunggu dulu sekali. Pak Rocky, droeneuh selaku Bupati hinoe di Aceh Timu, kamoe nyoe masyarakat nyang terpencil hinoe, kiban bapak nyang ka trok geujak keunoe nyang ka mungken ka lheueh geukalon lah hinoe kehidupan awak kamoe. Mungken droeneuh eunteuk jeuet lah neupertimbangkan awak kamoe hinoe sangat membutuhkan seulagèe aneuk sikula, pendidikan, seulagèe nyang hana lé sikula jak bak beuet, meunan cit teumpat nyang lagèe awak kamoe nyoe seubeutôi jih cit hana layak. Teuma meunyoe na bantuan dari pihak-pihak nyang jeuet geubantu awak kamoe, geubantu peue-peue nyang mungken geubantu, hamba. Meunan cit bagian jalan mungken bak geujak keunoe ka geutu'oh kiban jalan awak kamoe jeumeurang krueng kadang rakét kiban kan meujalo pi rakét. Nyoe jeuet geubantu kiban lah dari droeneuh inan. Nah, ban seulaku droeneuh bupati hinoe di Aceh Timu. Wassalamualaikum, horeumat lôn keu droeneuh. Sebagai droeneuh ka neujak keunoe kiban harong krueng, harong blang ka neujak keunoe kiban droeneuh awak kamoe bi inoe. Kiban rot takheun mengucap syukur that keu droeneuh nyang ka neupeuduli awak kamoe hinoe lam glé. Seandai jih hana geujak Pak Dedi hinoe, awak kamoe mungken hana meusaboh teupeue walaupun 10 thon kemudian. Deungon na geujak Pak Dedi keunoe, ka geuangkat lah martabat awak kamoe hinoe. Seakan-akan hana geuteupeue lah ka tersisihkan. Mungken ilôn hana pat lôn meungadu seandai jih hana lom na trok Pak Dedi keunoe. Lôn meurasa bersyukur cit deungon sabab na geujak Pak Dedi keunoe. Hingga gobnyan ka na meunimbang rasa lah keu awak kamoe geungieng keuadaan kamoe hinoe. Seandai jih awai ka geujak keunoe mungken awak kamoe hana sampai seulagèe nyoe menderita. Tapi ka mungken ka memang ék nan ka takdir awak kamoe mungken lagèe nyang ka nasib awak kamoe mungken nyoe barô na geupeutunyok di Allah geuyue jak gobnyan keunoe. Hingga ka lah na lah trok droe-droeneuh mandum keunoe. Seandai jih hana geujak Pak Dedi, mungken 10 thon kemudian pih hana soe jak teupeue awak kamoe hinoe. Jadi tanggapan dari tanyoe, dari pihak polsek, alhamdulillah watèe nyan na lôn jak patroli keunoe jak tentang karhutla. Jadi meunan lôn cek karhutla, ternyata na beberapa masyarakat nyoe nyang tumbang-tumbang ladang. Jadi perintah kamoe daripada Bapak pimpinan kamoe dari Bapak Kapolres untuk mengecek bahwa siapapun warga yang tumbang jangan dibakar lahan. Jadi meunan troh lôn keunoe, lôn kalon na warga tanyoe inoe dan lôn kalon teumpat sang lôn kalon aneuk miet nyoe han layak inoe. Jadi dengan secara tak sengaja mungkin ka takdir Allah, lôn foto-foto. Lôn foto man lôn teuingat that keu aneuk miet. Aneuk miet nyoe lôn tanyong, na sikula, rupanya hana sikula meusaboh. Ya, jadi dengan mungkin ka troh tanyoe keunoe mandum, tameulakèe bak Allah bahwa aneuk miet nyoe beuna sikula baik ilmu agama maupun pendidikan umum meunan mantong. Itulah yang tengok tadi.